Yng nghanol bryniau'r Preseli, mae yna pentref bach dawel a tlws o'r enw Brynberian. Ond nid oedd y pentref bob tro mor dawel. Roedd arfer fod anghenfil hyll o'r enw'r Afanc oedd yn achosi trwbl i'r pentrefwyr. Anghenfil dŵr oedd yr Afanc ac roedd yn byw yn y gors o dan bryniau'r Preseli. Yn y nos, byddai'r Afanc yn crwydro allan o'r gors gan bwyta'r cnydau a dinistrio anifeiliaid y ffermwyr lleol. Roedd y pentrefwyr wedi cael digon, felly aethant i gweld y dyn hysbys lleol i ofyn am ei cyngor. Dywedodd y dyn hysbys mae'r unig ffordd i cael gwared ar Afanc oedd i defnyddio hyd a lledrith. Ond roedd yna broblem. Doedd neb yn y pentref yn gwybod yr un swyn hudol, felly penderfynon nhw i chwarae tric ar yr Afanc. Aethant i gweld yr anghenfil a gofyn iddo i cloddio ffynon i'r pentref. Gwnaeth yr Afanc cytuno ar yr amod y byddai'n cael cawl twym ac ace bob dydd. Gwnaeth y pentrefwyr cytuno i hyn. Ar diwrnod wedyn, daeth yr Afanc i'r pentref a dechrau cloddio'r ffynon ar ei cyfer. Roedd y pentrefwyr yn gwylio'r Afanc tra roedd yn cloddio, a pan roedd e'n digon dwfn, dechreuon nhw taflu cerrig enfawr ar ei ben gan ei claddu. A dyna diwedd y mater, roedden nhw'n meddwl. Achos y diwrnod wedyn, aethant nôl at y ffynon, ac roedd yr Afanc dal i fod yno, gyda'r cerrig enfawr wrth ochr y ffynon. Gwnaethon nhw rhoi i fyny. Ond ar ôl cwpl o flynyddoedd, gwnaeth yr Afanc marw o achosion naturiol, a gwnaeth y pentrefwyr adeiladu bedd i'r Afanc yng nghanol y gors, lle gallwch dal ei gweld heddiw, jyst ochr fas Brynberian.